Ngayon pong aldo ngayon pagmasasyan tayo, ingkapiasta ng Santo Tomas Apostol. Santo Tomas, metong iya karing 12 matapang kaya lagad na ning ginuta mong Jesus. Sinabi kong matapang iya uling, nung basan tayo mo po imba na kasulatan, mayayakit ing katapatan ng Santo Tomas, king ginuta mong Jesus, anyang ikat na lanig kayang alagad nga na ning ginong Jesus, nung tatamo Jerusalem, nga na. O na hindi ngaliwang alagad, may kakunula, sasabihan da king ginong Jesus, balo mo ng delikado kabili, kay ba't bisa ka pang munta ka rin? Antimanong dimdam na ning ginong Jesus ini at Tomas, nga nang Tomas ka rin kayabe na, tara, nung Mateya, kaya betaning mate, nga ra. Bangka nito, ay may betala mong mga mateng kaya na. O yan, inga sabi kong metong ya karing matapang Santo Tomas, kadwang katapangan na, yamu ing masikan lub mangutang king kinuta mong Jesus, na nung klaseng kutang ikukutang na, kukutang ng Santo Tomas, ginaw emi mambalo nung nukamunta, makananam yung baling dalan. Yung pekibat na ning ginong Jesus king kayang kutang, ako ing dalan, katutuan, at ing biye, at ing talwing nga manong sinabi ng Santo Tomas, ketang hanggang ako maniwala, hanggang ako watalan din kayang sugat, kung maniwalang sinubli ang mebye. Lawin niya kaganakain ginong Jesus. Yan na mismo ing minagkat kang Santo Tomas. Tomas kayo ni nakasagli nga na siguro, itang request mo, dinan ko ng pakibat. Already ring gamat ko. Nung bari mo apisan mo la. Ating sugat kung bari mo apisan, hoy ne, tagkilan miya naman bang katamila ko yung pamagalanganin mo. Dimdan tayang ini, itang ama nung sinabi ng Ginoo ko at Diyos ko. Mumuna, nung sakaling pabisang maniwalay Tomas, anyang pul mayroong balitada kayo ding alagad, insang kan, may dismayado yung Santo Tomas. Ingkay dismayado na, iya pa naman ningasahan mi, ngara dingalawang alagad, at iya mo rin siguro, iya pa naman ning idol mi, kay ba't mateya pa lang king krus, meteya king kamarinayan king harapan na ring tao. Ngayon sasabihan da na sinubli ang mebye, na naman bisang maniwala. Uling may bandalya, kitang mumuna ng karanasan, kareng biyena ning ginuta mong Jesus. Anya na nung sinabi na, hanggang eko watalanding sugat na. Etaya si Santo Tomas nung agad diyang bisang maniwala. Bangali tamo mo naman, makanyang tamo mo naman, nepo. Bariking karanasan tamo mo naman, potangatin ta ng balo, king betong ataw, ang kabiso-bisong maniwala. Inggagawan tamo, pakiramdaman tala pa mo din kayang amano, at mangungutang tamo, tutula ba rin sa sabiana, o gawa-gawa yung salita. At yung tamo ka rin, parati tamong makipag-bargain, potang miros takit ang larangan na ito. Pero yung king ginong Jesus, aliwayo, in dynamics na. In dynamics na, yan na mismo ing minagkat kang Santo Tomas, at yan na mismo ing memye, pakibat ketang kayadwana ng Santo Tomas na hanggang wakiting sugat na maniwala. O yan, Santo Tomas sa pagmasisyanta mo, matapang iya. He was a man of few words, pero consistent laretang sasabihan na. Ngayon, nung pisasabihan tayong tapang, nanuya yung pagkaintindi tamo king tapang ngayon. Intapang baging panlalawe tamo, itabang po tang magipagtumbukan yung metong tao, magipateya. Dapat sambutanin kapatena. Dapat yung manyambut. O kaya naman, dagalana na king dagulan boses. Potang pandagulana na katamo boses, alata nang kakarapat, uling mangibabaw yung takot tamo. Kabaliktaran po. In pagkabalo ko, ing tawong mandagul boses yung mataloti. At sinabi kong yung mataloti, ote mo sabihan king manene paralan. At inuwaring marok, no sabihan mo king manene paralan, itamburi mong ipayabot. Ot kailangan niya pa mong gulisakan, bulyawan, pamakarinig metong katao. Anya kakit ko rin tao nga rin, may nala.
Atin lang buring i-portray king sarili da, na buridang pakit na okay lang. Paring ka matutwanan po tang magdili-dili la reni, tapatan na kayo, pagagala rin. Ingaman mong kung pagaga. Po tang misan lang mi pakarini reni. Iyapi na itang tanggap da na may sambutla. E da tanggap na itang tapang na ning karelang boses o itang dagol na ning karelang boses, ma-turn down niya mo pala king metong katawong simply o may na boses, pero manimahon niyang magsalita o atin niyang convincing power kaya tang pamagsalita na. Kadwa, imbalo ko king tata, ing matapang atawo, pangatawanan no ding kayang amano. Nanularet ang amano ng areta. E nala, gugulutan, harapan nala. Nung ating kang penga ko, halimbawa, may inutang ka, sinabi mo king makahinayal do, dapat bayaran ko la. Ingkot ang kedi, penga tawanan mo ba itang amano mo? Gewa mo ba itang obligasyon mong sinabi mong bayaran mo la? At makanano mong sabihan ngening matapang ka. O kahit na mong simpleng responsibilidad, may pala yung pangatawanan. Anya minsan, kuwala ko karingaliwan tao, no bisang magtiwala kaya katamu uling, ita mo mismo, masisira tamo karing kaya katamong amano, o retang kaya katamong obligasyon at tingmuanan. Ito masaliyaw. Ang timanong sinabi ng Tomas, tukita mo kayo. Kanita nung Mateya, kaya be nakatamong mate. Imburi na sabihan, maglakwali Santo Tomas, nune. Buri ng Tomas, abeya-abela bilang grupo. Papalupa niya kaya katama ng Ebanghelyo, pakamalang kong kapatid, ini. Kareng amano tamo, dapat pangatawanan tala. Ulitan kayo. Kareng amano tamo, kailangan pangatawanan tala. Tuk na nga tapa mo itang mamangako. Tuk na nga tapa mo retang miyayaliwang palusot. Tuk na nga talapa mo, detang flowery words, mang kanita ako binsido may ing metong atawo. Ing tawong ini, may patahanay ka rin makainayamano. Kaya masanting gawan, pakamalan kong kapatid na makiramdam geniking radyo, itang-ita mo na mismo ing gawang paralan, kalupan ng Santo Tomas. Madiskarte yan. Nung madiskarte yung Santo Tomas, ita mo man, ing gelingan, kabiyasdan, abinyena ng Diyos kaya katamo, sukat tamong gamitan, tamo kukut-kut. Huling istong kitkut mo hindi, o mo ginamit, anti mo namang sinabing alaka silbi. Huling ipaintunanan ng Diyos kaya katamo, nung nanularetang binye ng kalam, gamitan tala king kaya katamong pangatawo, bang kanita, mas lalo yang musbong. Ajalawin niya po, tamo man makuwal taking material na bagay. Huling ginamit mo rin yung kabyas na binye na ng Diyos, may mungala. Palagay mo, ing pera, asalin itang kabyas na mo. Hindi makakapakanado may nasalin yung pera. Palagay mo, din perang tatalan mo ganyan, mamilang tula kaya ka habang be. Halila. Halila po. Huling ka mateta mo kaya tiking yato, di metong mangkusing alata mong gamitan o alatang dalanken. Anya yung masanting tamong gawan, gamitan tamo itang potential kabyasdan abinye na ng Diyos kaya katamo, kanita, mas lalo ya pang mamunga, itang binye ng kalam at mas lalo nakatampanwanan ng Diyos, man siguro king material na bagay. Siguro karetang taong magtiwala kaya katamo. Karetang taong lulugod kaya katamo. Uling istong din niretang ikwa mo lob, ay ginukuha ko nasasabi kaya kayo, ding mepeng makuwal ta. Uling makuwal ta, o bilyonaryo, alalang karatunan kaisipan din. Aldot being mimisip la rin, nung makananunopan dagdagan ding karelang pera. Niya kalupa ng metong katao. Nung naritang katina, kontento ya. Ating importante, o reni, dakal ring tawong lulugod at dakal ring tawong magmasabal kaya katabo.